Nis a chonal yn info cwrsysdom le dy hael an sra pictiúr atá sta chóir amach dar teideal bua sa Seó Tallainne. Sa chéad pictiúr den sra pictiúr seo bua sa Seó Tallainne, tá cethir bhuachalíle eiscin ag féchan ar ógras an an pobl mar gheall ar Seó Tallainne a bheith ag tarlú go átúil ar an tríú lá a bhí bealtaine. Beag €2,000 ag baint leis an gomórta seo. Pléan na bhuachalí an scéal seo. Tá anna simachos sa ceol agus tá anna chumas acu ann, agus faoi dhearra beartaíonn siad go mbuinigh siad tríal as an gomórtas tuisciúil an dús go maith. Sa dara pictiúr is féileanna eicáil go bhfuil na bhuachalí ag cleachta go dtíon do chomórta seo. Déanann siad anna chuid olbhuacháin le linn miana an airg, fiara, Márta agus Abrán. An crú cracáta an tanama thugann siad ar féin. Tá gach 6 uair leis sa grúpa seo. Tá gitár, tá na drumí, tá an idal agus gandát tá príomh áránaí a freisin. I pictiúr 3 fáin na bhuachalí cabhar agus cóirla ó bhútóir ceol na scoile. Ad bhíonn an mútóir go bhfuil anna chuid dul chun cín déantaigh na bhuachalí, ach fós sin féin mullann si dómh trí le bhaint as clas nó gó státe. Ar ihe an chomórtas tá an séla sa máthair i láthair. Tá an cá clós plódthe le carna agus tá scuúr na daoine ag feitheamh las má ag fanna chun dul isteach. Sár ihe a bheith a gcuin gan dát. I pictiúr 4 is féidir linn an látharóir a eicáil. Tá colla éideag agus carmhat dubh a chahabhaige agus tá sé chur na grúpaí gclár in aithne don lucht féchanna. Tá atmosfér ionach sa hala atá dubh le daoine. Chur an látharóir an grúpa dúrnach i láthair don slua. Agus dur iann sé orthú búla bos mór a thuirt don crú cracáta. Féchan na bhuachalí anna chompórdach ar an státe agus tá siad ar aus ar fad chun an fíorna a rá agus buineann an lucht féchan na gclár sárthanamh as a sárchaidán ceol atá chu. I pictiúr 5 táir na moltóirí cinenne a dhéanamh mad leis na bútóirí. Déir an látharóir gúil gachtainna a dagraigh an chomórtas fíormhuaich as na chomóthirí gclár as ucht na hiireachtaí ar na siad. Dar leis bhí an chaidán anna ard ar fad ach ní féidir ach bútóir amháin a bheits a chomórtas gan dát. Faoi dhearra bí féin an crú cracáta an lámh nuachtar agus go nóithíonn siad an chéad áit. Tá luachar na bhuachalí agus brontar €1,000 orthú. I pictiúr 6 téann na bhuachalí go dtí lár na cathrach agus téann siad isteach go dtí an siopa ceol an fonn maul. Tá go leor dlú dhiscí agus uair sí ceol ar fáil sa siopa seo. Déanann banisteoir an tupa chomhardagus ar na bhuachalí as ucht an chomórtas a bhuachant, agus míonn sé dó go bhfuil cúpla sládmharga ar siúil sa siopa. Tá go leor rudaí ar leathráis agus is stólam go gceannaíonn na bhuachalí gitár nó ró nuair a dtéann cosúla sin. Nuair bhíonn siad críochna leis an siopa dúireacht, téann duine dis na bhuachalí isteach sa bhanc chun an tairgid a chur i dtaisce i gcúta speisialta, agus sé sin chun is mar chríochnaíonn an sra pictiúr seo. Ok, agus deir go máile leis an scéal sin gur mágat a chonal. Bhfuil éon chéiste go le choráirm i dtaobh na sraithe seo? Cén luach atá ar an teich a bhrontar ar na bhuachalí i pictiúr 5. Tá luach €1,000 ar an seic a bhrontartha i pictiúr 5. Cad is sanam don siopa a dhéanann na bhuachalí a go siopa dúireachta i pictiúr 6. I pictiúr 6 duine siad a go siopa dúireachta i siopa ceol dar benim an fonn maul. Cén tanam atá ar grúpa na bhuachalí? An tainnim tá ar grúpa na bhuachalí ná an crú cracáilte. Okay, grammach agus rein cheisna gumsa ortsa inis. Cávisting doing I pictiúr dó, cávisting chonal gur bé an tainimitá an grúpa ná an crú cracáilte. Tá sé scríofta ar na drumí. Ar na drumí, ceart go leor. Agus brenn rís ar pictiúr dó an sin an mód duine tá sa grúpa. Tá cethir sa grúpa. Tá cethir sa grúpa, go maith. I pictiúr 6 an sin atá siad sa siopa ceol, catá ar crocha ar an bhalla taobh hir de fear an tiopa an sin. Tá rá gitár a chrucha ar an mala sa siopa i pictiúr 6. Conal ó hena féin an sin agus chuirsí aige ar an sra pictiúr bua sa Seó Tallainne agus déanamh tagart an sin áine de bhainisteoir an tiopa. Tuisiil ginneadach tá sé dochreide go bhfuil an sráisio nach mar háart a goin agus beag tagart a rinnebar don tuisiil ginneadach ach sin samplamada. An sampla agus darí go mála chonal na chuid gramadí
leis na pictiúr gclár caig mé rá, deirmid anseapa ach nuair bhainmid ús as an tuisiil gindach chuirtir tí. Cuirtar tí a bheits trééis an talt sa tuisiil gindach sinnéidirtí i gcónaí. Ach sinnéad na rialacha ní hiad bun agus bar an scéal cá freisin a rá, ní leach 5 marc as 8 in sa sraitheanna pictiúr a dul do crinnis agus do gramadach. Ach is marcanna iad mar sin féin.